Caesaris funus. Quintus in gradibus templi stans, maniam pompam conspexit, in forum procedentem. Magistratus feretrum ferebant, in quoi acebat corpus Caesaris. In medium forum processerunt, feretrumque pro rostris deposuerunt. Marcus Antonius, Caesaris amicus, prostra ascendit, et orationem ad populum abuit. Caesarem laudavit, coniuratos vehementer accusavit, populum ad furorem excitavit. Ubi Antonius orationem confecit, descenditque de rostris, homines ubique clamabant et forebant. Duo homines, qui prope rostra stabant, gladiis armati, facesque manibus tenentes, ad feretrum accesserunt. Feretrum facibus accenderunt. Ali accorrerunt et virgulta in flammas jecerunt. Alii subsellia rapuerunt et imposuerunt. Mox ingens pyrrha ardebat, et corpus Caesaris flammis crematum erat. Deinde manus hominum efuero cucurerunt, coniuratos querentium, certi mortem Caesaris vindicare.